Gikundi kimwe kia etithia ba ngari na riitwa Mazda Atenza ni bakinyite nteere cia Gikumene ndene ya gikaro kimwe nteere iu, nikio Jerusha Mwiraria Children's Home, na kubatara kiri mantu mwanya mwanya. Gikundi giki ni kijukite kanya kaa na kwatha kirira aana baria bonekete guta wirigiro uturone na kubera inya kuri na kanya ka mantu jamega kwithirwa jagikarika nyumene. Tuciite baba Jerusha Mwiraria Children's Home, turi ta family ya Atenza Family Kenya, kuri ciana ikwenda utethio cia Children's Home, tuciite kumaba encouragement that ana ukigua mari baba Children's Home, ni tukumeciria na no matuike antu ma bata family-ini na community. Koguo nigwe uri paria mucii, utikegue ugikua nkoro. No urute wira, uthome wega na bidii, na utuike muntu wa maana, nontu kwina antu magwiciria gukunja. Hii ni mara yetu ya pili kuja Jerusha Children's Home. Tulikuwa hapa 2022 July, na tukapenda ile reception ambayo tulipewa na watoto, tukasema si vizuri kuja mara moja watoto watusahau. It's better to do it twice, at least to have a memory, an imprint in those children. Ndio sababu tumekuja kwa leo. The reason why tulichagua Jerusha Children's Home ni sababu ya vile ambavyo wamejitolea pale mbele, as in, vile wanaonekana pale mbele kwa community. Ni shule, ni children's home ambayo watoto wanapendwa na wale walimu ambao wako hapa, na pia even other countries are supporting these children. So why don't we do it also at home as Atenza Kenya? Na ndio sababu tuliamua kuchagua. It's my first time actually to be in Meru. I come from Siaya, Nairobi, huko Kisumu. That is where I come from originally. But I'm really happy to come and see how the children are happy. I like the way watu wamejitolea. Na as Makena said, Mungu akikubariki, mbona usibariki wenzako? Help where you can and God will bless you more. Tenda wema, nenda zako. Nario ntuku yetu ikugura sana sana, twona timu iji ya Atenza Kenya ite guturiungira. Batwendete mono antu baba, na antu inya mwaka muthiri bari agitue, batwete bia kuria, na nabo babiga bagwirite bari na antu ba kubategerera. Nandi bagucoka kwao bona ati njaa iji ina need nkuruki, bwake baijoka iri, na antu bakwenda na ba, bethira bena, bakimenya, bamenya ati ni bendetwe ni antu. Othe bati na aciari, ibarwa ng'ina, ibatano ng'ina, nibo mantu jonthe, na batira bakurue bonde aana baba batirue nibo, nontu bakuria na bakanyua, na batura kuria uria bakabaona. Na bagithugania ati nontu baria mwaka juu na juu jungi, batura kuja kibo, na bakena mono. Nandi ankuria kinya antu ba bakui na bakuraja bonthe, ciumeni bwije kuntura neetwe twana, nontu aana baba batina kieni, itwe aciari bao, bombe kwonwa no gantu ga kuria na ga kunyua. Ibwirite mono, Iweru TV, niuntu bwa kwija guturiungaira occasionally, ona ageni baba baumite all over the country, bejite gutethia aana ba. Ibagwirairua mono, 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 niuntu bwa uria aana betu betaga na mbere, na uria baitaga ngugi injega, na ikio gitumi bejaa gututethia. Ibwega, twagwirua sana sana, bangi bakija gututethia, niuntu ngugi iria twitaga aja, ni ya gutethia. Ri ni irandu kwa Murungu na ukariwa. Tunawaomba na tunawasihi watu wengine ambao ni wa car groups, you can join us, hands with us, so that at least to give back to the community. Tupatiane kile tunaweza, kwa sababu kama Mungu amekubariki, pia wewe unafaa kubariki watu wengine.